Da'nyeic Zunh Doic Douh 690 wuov pin. Yiem naaiv ga'ndiev nzaangc jieqv, Atc^si^lie caangv bieqc Yu^ndaa. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 18 zaang 13 yiemc taux 27 yiemc, 19 zaang 14 yiemc, 19 zaang 35 yiemc, 37 yiemc. I^saa^yaa 36 zaang da'yietv yiemc, 22 zaang, 37 zaang, da'feix, da'betv, 38. Naaiv 32 zaang da'yietv yiemc. He^se^ki^yaa Hungh ziepc zuoqv nyei zoux liuz naaiv deix sic nqa'haav, Atc^si^lie nyei hungh, Sen^naa^ken^lipc, daaih caangv bieqc Yu^ndaa. Ninh weih gormx yietc zungv maaih zingh laatc wuonv nyei zingh, hnamv oix caangv daaih benx ninh ganh nyei zingh. Da'nyeic yiemc, He^se^ki^yaa buatc Sen^naa^ken^lipc daaih lorz hnyouv oix jiex hnyouv oix mborqv Ye^lu^saa^lem. Da'faam yiemc, ninh ziouc caux ninh nyei jien caux henv haic nyei baeng caangh laangh oix nzaeng zingh nyei wuom-zingv. Ninh mbuo ziouc tengx ninh. Da'feix yiemc, maaih mienh camv nyei gapv zunv daaih nzaeng nzengc yietc norm wuom-zingv caux liouc jiex deic-bung wuov diuh domh ndoqv dorn. Ninh mbuo gorngv, Fungc oix zuqc bun Atc^si^lie nyei hungh daaih buatc wuom ndongc naaiv camv? Da'hmz yiemc, hungh diex longc qaqv zoux gong zorc zingh laatc mbaang waaic nyei dorngx aengx ceix lauh yiem zingh laatc gu'nguaaic, yiem zingh laatc ga'nyiec maengx ninh aengx ceix yiemc zingh laatc weih gormx aengx ceix Ndaawitv nyei zingh, Mitv^lo. Min^lo wuov norm dorngx ninh yaac zoux mborqv jaax nyei wuoqc ginc caux torngv-baaih camv. Da'luoqc yiemc, ninh paaiv jun-baengh bieiv gunv baeqc fingx aengx heuc ninh mbuo gapv zunv yiem zingh gaengh nyei famv bung oc. Domh zuangx zaamc ziouc longc naaiv deix waac orn ninh mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc henv yaac daamv hlo. Maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx hnyouv namx laaix Atc^si^lie nyei hungh caux gan ninh wuov deix yietc zungv jun-baeng, weic zuqc caux mbuo yiem wuov dauh zungv gauh henv caux ninh mbuo yiem nyei. 8 yiemc. Caux ninh yiem nyei se baamh mienh hnangv, mv baac caux mbuo yiem wuov dauh se Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, weic tengx mbuo yaac weic mbuo mborqv jaax. Baeqc fingx ziouc kaux Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, nyei waac duqv orn hnyouv. 9 yiemc. Nqa'haav Atc^si^lie nyei hungh, Sen^naa^ken^lipv, caux ninh nyei zuangx jun-baeng weih jienv Laakitv Zingh wuov zanc, ninh paaiv ninh nyei baeng-bieiv mingh Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, caux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei yietc zungv Yu^ndaa Mienh gorngv, 10 yiemc. Atc^si^lie nyei hungh, Sen^naa^ken^lipv, hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo kaux haaix nyungc cingx daaih yiem Ye^lu^saa^lem zuqc jun-baeng weih gormx? 11 yiemc. He^se^ki^yaa Hungh mbuox ninh mbuo, Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, zungv oix njoux yie mbuo biaux ndutv Atc^si^lie nyei buoz-ndiev. Wuov deix waac ninh kungx nduov ninh mbuo oix bun meih mbuo zuqc ngorc hnaangx jangx nqaatv daic. 12 yiemc. He^se^ki^yaa Hungh ganh caeqv yiem hlang zaangc naaiv dauh zienh nyei dorngx caux ziec-dorngh, yaac gorngv mbuox meih mbuo Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei zuangx mienh, Meih mbuo kungx oix zuqc daaih naaiv norm nduqc norm ziec-dorngh buov fongc horc ziec nyei ga'naaiv hnangv. 13 yiemc. Meih mbuo maiv hiuv duqv yie caux yie nyei ong-taaix hnangv haaix nor zoux bun ganh guoqv nyei fingx-fingx mienh fai wuov deix guoqv nyei baeqc fingx nyei zienh haih njoux ninh mbuo biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev fai? 14 yiemc. Yie nyei ong-taaix mietc nzengc wuov deix guoqv nyei haaix dauh zienh duqv. Njoux Ninh nyei baeqc fingx biaux ndutv yie fai? Wuov nyungc, meih mbuo nyei zienh haih njoux meih mbuo biaux ndutv, maiv zuqc yiem yie nyei buoz-ndiev fai? Hnangv naaiv nor, maiv dungx bun He^se^ki^yaa nduov meih mbuo, bun meih mbuo hnamv dorngc. Maiv dungx sienx ninh, weic zuqc maiv maaih haaix dauh, haaix norm guoqv fai haaix fingx mienh nyei zienh haih njoux ninh nyei baeqc fingx biaux ndutv yie fai? Yie nyei ong-taaix nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic, meih mbuo nyei zienh gauh fatv, maiv haih njoux meih mbuo. Sen^naa^ken^lipv nyei jien corc aengx gorngv camv-nyungc daanh Ziouv Tin-Hungh caux ninh nyei bou, He^se^ki^yaa. Ninh yaac fiev jienv gorngv doqc Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, yaac hnangv naaic nor gorngv ninh, Naaiv deix guoqv nyei zienh maiv njoux ninh mbuo nyei baeqc fingx biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev. He^se^ki^yaa nyei zienh yaac fih hnangv nyei maiv haih njoux ninh nyei baeqc fingx biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev. Naaiv deix baeng-bieiv longc Yu^ndaa Mienh nyei waac heuc mbui nyei gorngv mbuox yiem Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc gu'nguaaic nyei mienh oix haeqv ninh mbuo, bun ninh mbuo gamh nziex haic ziouc haih caangv duqv wuov norm zingh. Ninh mbuo gorngv Ye^lu^saa^lem nyei Tin-Hungh hnangv ninh mbuo gorngv lungh ndiev nyei ganh fingx mienh nyei zienh se mienh nyei buoz zoux daaih nyei zienh. Nzaangc Jieqv. Tin-Hungh njoux He^se^ki^yaa. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh Sou 19 zaang da'yietv yiemc taux 37 yiemc. I^saa^yaa Sou 37 yiemc, da'yietv mingh taux 38. 20 yiemc. He^se^ki^yaa Hungh caux Aa^motv nyei dorn, douc waac mienh, E^li^yaa, ziouc weic naaiv deix jauv mangc jienv lungh heuc jienv daux gaux. Meih ziouc paaiv dauh fin-mienh bieqc Atc^si^lie Hungh nyei ciangv daix nzengc ninh henv haic nyei mborqv jaax baeng caux ninh nyei domh baeng-bieiv fiuv-baeng bieiv. Atc^si^lie nyei hungh ziouc nyaiv haic nzuonx ninh ganh nyei guoqv. Ninh bieqc ninh nyei zienh nyei biauv wuov zanc, maaih deix ninh ganh, ninh nyei dorn longc nzuqc ndaauv daix ninh mi'aqv. nyeic hnangv naaic. Ziouv njoux He^se^ki^yaa caux Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx biaux ndutv Atc^si^lie nyei hungh, Sen^naa^kin^lipv nyei buoz-ndiev, yaac biaux ndutv yietc zungv win-wangv nyei buoz-ndiev. 23. Mienh camv nyei daaih taux Ye^lu^saa^lem dorh ga'naaiv daaih bun Ziouv, aengx dorh jaaix nyei ga'naaiv daaih bun Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa. Yiem naaic daaih maanc guoqv mienh taaih He^se^ki^yaa weic hlo. He^se^ki^yaa butv baengc. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 20 zaang da'yietv mingh taux 11. I^saa^yaa Sou 38, da'yietv taux 22. 24. Wuov deix ziangh hoc He^se^ki^yaa butv baengc, oix lamh daic aqv. Ninh daux gaux tov Ziouv, Ziouv yaac dau aengx bun norm mbuoqc horngh nyei ziangh hoc. 25. Mv baac He^se^ki^yaa maiv laengz Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei zingh en weic zuqc ninh nyei hnyouv mau weic naaiv. Ziouv nouz haic ninh zoux Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem. 26. He^se^ki^yaa ziouc nyiemv aengx goiv hnyouv guangc ninh zoux maux nyei jauv. Weic naaiv yiem He^se^ki^yaa ziangh nyei hnoi-nyieqc, Ziouv maiv bun ninh mbuo zuqc ninh nouz. Nzaangc jieqv hlo dauh He^se^ki^yaa butv zoih yaac maaih njang-laangc. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 20 zaang, 12 yiemc caux 19 zaang. I^saa^yaa Sou 39 zaang, da'yietv taux da'betv yiemc. 27. He^se^ki^yaa za'gengh butv zoih haic, haaix dauh yaac taaih ninh. Ninh zoux dorngc siou ninh nyei jiem nyaanh caux jaaix nyei la'bieiv lapv, lapv-liuc, torngv-baaih caux nyungc-nyungc jaaix nyei jaa-sic. 28. Ninh zoux lamz siou laangh ziqc, aengx zoux dorngx siou siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv youh. Ninh aengx zoux nyungc-nyungc saeng-eix nyei dorngx caux yungz saeng-kuv nyei dorngx caux yungh laanh. 29. Ninh yaac ceix zingh camv nyei, yaac duqv ngongh guanh yungh. Ba'gi Yungh Dorn. Mbienv zuqc i kuaaiv, mbienv zuqc i kuaaiv oc, dorngc deix dien lunc norm dorngx, yie lapv zuqc, dongh ih zanc kuaaiv. Guanh camv haic, weic zuqc Tin-Hungh ceix bun ninh za'gengh butv zoih haic. 30, se dongh He^se^ki^yaa caeqv Gi^hon wuov jiex nyei wuom-zingv bun wuom liouc njiec daaih bieqc Ndaawitv nyei zingh. He^se^ki^yaa zoux haaix nyungc ninh duqv longx. 31, hnangv naaiv nor maaih Mbaa^mbi^lon nyei domh jien paaiv daaih nyei gong-mienh daaih naaic taux yiem guoqv zaangc cuotv nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh suei ninh ganh nyei hnyouv kaux ninh oix hiuv duqv yiem ninh nyei hnyouv maaih nyei yietc zungv. He^se^ki^yaa guei seix. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 20 zaang, caux 20 yiemc, caux 21 yiemc. 32, He^se^ki^yaa Hungh gunv nyei ziangh hoc zoux zengc njiec nyei sic caux ninh zoux longx nyei jauv fiev jienv Aa^motv nyei dorn, douc waac mienh, I^saa^yaa, lorqc yaangh nyei sic yiem I^saa^laa^en caux Yu^ndaa nyei hungh douh daan. 33, He^se^ki^yaa guei seix mi'aqv. Ninh zangx jienv yiem Ndaawitv nyei zeiv-fun nyei zouv-gemh wuov jiex maengx bungx ninh daic nyei ziangh hoc, Yu^ndaa Deic caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh taaih ninh. Ninh nyei dorn, Maa^natv^se, nzipc jienv ninh zoux hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.